Иә, мама, қалайсыз? Жақсы, жақсы. Мама, сүйінші беріңіз. Иә, көп ұзамай келінді боласыз, Құдай қаласа. Келініңіздің офисіне барып, ұсыныс жасайын деп жатырмын. Аха. Жақсы, мама, сүйдім. Алдандым тағы тағы, тағдырдың қатал заңы. Таңда тол өзге жанды, қайтейін сөзім жоқ. Алло, досым, қалайсың? Жақсы, жақсы, рахмет, өзің? Жақсы, жақсы, рахмет. Қалайсың, үйшілер аман ба? Иә, иә, досым. Өткенде сен жұмысқа адам іздеп жатқан едің ғой, иә? Иә, иә, бар мен. Иә, соған ана үйленейін деп жатқан қызым диплом алған ғой. Жұмыс керек болып тұр да соған. Иә, иә, болды. Иә, иә. Болды онда, ертең барсың, иә? Иә, иә. Аха, жақсы. Жақсы, рахмет, досым. Болды, күтем ертең. Еріңден ойнар, ойнар, сабырсыз қалбім бір тек Ашқына исян қар Истерсен дағлар, дағлар Еріңден ойнар, ойнар, сабырсыз қалбім бір тек Ашқына исян қар